Steil y Stileto gan Fiona Gannon. Fel bu pawb sy'n yn nabod yn gwybod, rwy'n dwlu ar sgidiau sodlau uchel. Ac erbyn hyn mae gen I dipyn o enw am fy nghasgliad. I'r graddau fel mod i'n sôn yn hanner cellwyrus nad oes rhaid I mi boeni os bydd fy ngwallt braidd yn fler neu plorin ar fy wyneb, oherwydd mae ar fy nhraed mae pawb yn edrych gyntaf. Un o atgofion cynharaf fel llawer o ferched bach mae'n siŵr, oedd gweld mam yn gwisgo'i sodlau uchel wrth baratoi I fynd I ryw achlysur arbennig ac yn edrych ymlaen at cael gwisgo sgidiau o'r fath fy hun. Gwraig gwlidog oedd fy mam, ac roedd hi'n wniadwraig fedrus dros ben, a fi'n creu llawer o'i dillad ei hun, ond fel llawer o'i chenhedlaeth, doedd y wisg ddim yn gyflawn heb yr ategolion, yr het, y bag, ac wrth gwrs y sgidiau. Mod unau'n weithiau'n gwisgo het I ambell briodas ac yn meddu ar nifer digon parchus o fagiau, sgidiau yw fy nileit pennaf. Yn ei anterth roedd gen I gasgliad o ryw 300 o barau, bod y nifer dipyn llai na hynny erbyn hyn. Yn wahanol I mam, oedd yn hoffi sgidiau da, ond yn gorfod gwylio I geinioga yn ofalus, mae gen innau chwaeth eitha rhyd. Rwy wrth fy modd gyda sgidiau'r tai ffasiwn mawr fel Gucci a Prada ac wneithurwyr enwog fel Jimmy Chooch a Manolo Banig. Ond mwyn bod yn ddarbodus ac yn fwy gwyrdd, anaml iawn y byddai'n ei prynu newydd. O eBay mae llawer o nghasgliad wedi dod. Yn aml, sgidiau sydd wedi cael eu gwisgo unwaith ar gyfer priodas, sioe ffasiwn neu ryw achlysur arall, ond sy'n cael eu hysbysebu i'w gwerthu wedyn rhag iddynt streulio gweddill eu hoes mewn blwch. Rwy hefyd yn dwlu ar siopais elusen, ac na welir yr enwau mwyaf yn o'n aml, heblaw am ambell siop elusen yn Llundain, mae modd cael bargeinion gwych o dro I dro. Fe ges I bar bendigedig o sgidiau LK Bennett, lliw lelog am 20 punt yng Nghaerfaddon, a sandalau Amanda Wakely, lledr anhygoel o feddal am 5 punt yn y Bontfaen. Rwy'n ffodus bod i'n ddigon hapus yn gwisgo sodlau I wneud bron unrhyw beth, ond wedi deud hynny, does gen I gynnig I sgidiau anghyfforddus. Os na fydd par yn taro deuddeg wrth I mi ei gwisgo am y tro cyntaf, byddan nhw ar ei ffordd I siop elusen wap. Un o'm hoff wneithurwyr sgidiau yw'r Ffrancwr Christian Louboutin, sy'n enwog am roi gwadnau coch ar ei holl esgidiau, fel bod fflach o goch i'w gweld wrth gerdded. Yn anffodus, dwi rioed wedi llwyddo I ddod o hyd I bar o'i sgidiau yn y maint cywir I mi mewn siop elusen. Ond fe brynes I fy mhar cyntaf sgidiau Louboutin ar eBay ar gyfer fy mhriodas yn 2005. Gan nad oeddwn I wedi gwisgo'r sgidiau o'r blaen, roedd gen I bar o sgidiau Dyma ffyddlon wrth gefn ar gyfer y dawnsio yn yr hwyr rhag ofn, ond roedd y sgidiau Louboutin mor gyfforddus nes I mi ei gwisgo'n ddi-dor ar hyd y dydd, heb ei tynnu tan I mi fynd i'r gwely dipyn wedi hanner nos. Ers hynny, rwy wedi bod yn ddigon ffodus I ddatblygu cryn gasgliad o sgidiau Louboutin, ac maen nhw'n drawiadol iawn, yn enwedig y pegal ychydig, sydd â sawdl pigfain 6 modfedd. Dros y blynyddoedd, rwy wedi ymddangos ar prynhawn da, heno a'r cwpwr dillad ar S4C yn sôn am fy sgidiau ac wedi modelu sawl par yn y rhaglenni hynny gan gynnwys rhai Louboutin. Dim ond un gwneithurwr arall sy'n gallu cystadlu â Louboutin I mi, sef Cesare Casadei o'r Eidal. Fe ddes I ar draws ei sgidiau yntau gyntaf ar eBay, pan fachais I bar print y llewpard am y peth nesaf, am y nesaf peth I ddim. Daeth yr rheini'n dipyn o ffefrynnau, ond cododd sgidiau Casadei i'r brig ym nghasgliad pan nes I ar draws ei gyfres bled sy'n ddull newydd o gyflwyno sawdl stileto enwog. Yn amlwg, gyda chynifer I ddewis ohonynt, mae'n anodd dewis ffefryn,
ac mae gwahanol barau'n addas i wahanol achlasuron a gwisgoedd. Ond yn fy mhrofiad i, mae gwisgo par cywir o sgidiau'n gallu gwneud i chi deimlo'n barod i wynebu unrhyw beth.